Tuchung Golden Jubilee Mission a tina a delegate member hina in Magic Cup khat eipeuvin, lai event calendar Golden Jubilee melchihna ni eipeuvin, souvenir khat jong eipeuvin, hiche hin, sunga um soh kei hin, tua hi Magic Cup hi i vet ding tai, tua Magic Cup chu ipi ham, Magic chu sei tang. Hiche Golden Jubilee khon ahin, hiche hi vetna le, abona plain a boma kimu hin. Tua hi, asunga hi ipi hung kijih am, hung kilang am i vet diu tai. Vete, vete. What is the magic? Wow, wow. Hung kilang, hung kilang. Wow. Wow, hung simdoh ding chu o. Evangelical Churches Association, Mission and Evangelism Department, Golden Jubilees, 1976 to 2026. Gunchu tah in Pakai natong jing un. First Corinth bung 15 chang 58. ECA Church Molnom a um, 8 February 2026. Hiche hi Magic Cup Golden Jubilee. Gunchu tah in Pakai natong jing un ti hi ahi e. Hiche hi twisa a kisunna a um lai sia chu, athil chu cheng ho kimu soh kei ding, abot um phat teng le, hithei, kimang, mang kit ta boma black a um kit ding hi. Hiche hi. Come on. Click. Hiche hi. Unique na. Ready. Evangelical Churches Association, Mission and Evangelism. 50. Ana le na. Tua hi, an sun, twisa hi ka sun lhah kit ding. I vet kit diu tai. Ipi hung soh kit tam. Amol tul tul in. Akhon hi alum lai sia chu vah vah jeng. Akhon hi ahung dap thei phat teng le abona black a hung kisoh kit ding hi. Hiche hi. Thiam mo, mo dap na hi. Tua hi phat asot lut di a chu tui vot sunga ka sun phat na khon hi ka suh vot phat na hi. Hiche abona, abona hung bom kit tai. Chu cheng ho jouse hung mang kit ta. Magic. Magic. Ana le. Mission Golden Jubilee. Gel doh na mi a chih na ding hitai chi. Hiche hitai. Khon abot phat na hi. Black bona kisoh tai. Hiche hi. Okay.